Fy newydd. Arbedwch amser. Ewch ar-lein. Mae fy newydd yn eich rhoi'ch chi mewn rheolaeth o'ch cyfrif 24 awr y dydd. Ni waith lle ydych chi, ar y bws, yn eich ystafell fyw neu yn y swyddfa. Gallwch ddefnyddio fy newydd ar eich ffôn symudol, cyfrifiadur neu dabled. Mae cofrestru yn hawdd. Ewch i mynewydd.co.uk a chofrestrwch gan ddefnyddio eich rhif tenantiaeth ac cyfeiriad e-bost. Byddwn nhw'n anfon e-bost atoch chi wedi'ch chi gofrestru. Fe wnawn ni geisio bod yn gyflym, ond gall hyn gymryd 2 ddiwrnod gwaith. Defnyddiwch fy newydd i weld eich balans cyfredol, i weld eich taliadau ac i argraffu cyfriflen. Gallwch roi gwybod i ni am waith atgyweirio unrhyw bryd. Os ydych chi'n byw mewn adeilad gyda fflatau eraill gerllaw, byddwch yn medru gweld atgyweiriadau sydd wedi'u cofnodi ar gyfer ardaloedd cymunedol hefyd. Os ydych chi newid eich manylion cyswllt, gallwch chi ei golygu. Gallwch hefyd ychwanegu unrhyw wybodaeth ar anableddau sydd gennych, neu ychwanegu aelodau teulu newydd yma hefyd. Cofiwch, y gallwch chi anfon neges ato unrhyw awr o'r dydd. Fy newydd. Popeth sydd ei angen arnoch chi mewn un lle ar flaenau'ch bysedd.